Na·simang sakantiko rimchaksoa. Indakemingna anga na·simangna kan·dikgipa tariataniko tariatna gita kusi ong·enga. Indake da·alo angni tariatanide jora ripeng ra·ani gimin ong·gen. Uni gimin na·simang sakantian video-ko skip ka·gija chakchike niangpachina na·simang sakantiko mitelna gita kusi ong·bea. Indake anga na·simangna kan·dike an·tangni skangrango point-o segiminrangko na·simangna janabatna gita nangnikbeenga. Angni skanggipa point-o segiparang ong·jok. First-gipa angni skang segipade nokdanggruani gimin first-gipa seaha. Gnigipao anga ma·ani ka·sa point-oko sea. Uni ja·mano ama na·song ia point-okoba sea. Ama na·song aro ma·ani ka·sa iarangko bang·a manderangan sea, indiba angni segipaba donga. Uno na·simang knarikonggen. Indiba aroba buring bolgrimni giminba ge·sa sea, ukoba na·simang knarikonggen, buring bolgrim. Aro sokbagnok a·gisi, iani giminba anga pangchake sea. Ini gimin ia somoio skanggipa angni aganatna nangnikanide, ua nokdanggrua, nokdanggrua inggipani miksonganiara mai obosta. Ia nokdanggrua inggipani obostani gimin talatgenchim ong·ode, da·oni gita anga na·simangna da·o iani gimin janabatgen. Nokdanggruani miksonganiara anga bang·a nokdangrangko nika. Jikji pawa, badiaba badiabani gimin, maiba maiba kamrangni gimin, melija, na·gapja, nangdangja, niria, gisia, indakgiparang obostarang ong·a, uko nike anga nokdanggruani gimin seaha. Aro gnigipa point-o ma·ani ka·sa, ma·ani ka·sa point-okoba anga seaha. Maina ma·ani ka·sanon miksonge angni seani miksonganiara anga angni chonnonin angni ma·gipa pagipara seaha. Uni gimin anga sakgipinrango mepal cha·e, nokkol dokonge, janggi tange nikbaa, uni gimin ma·ani gamchataniko angara namen ma·sia, uni giminsa anga ma·ani ka·sakoba sea. Uni gimin gittamgipao angni sea buring bolgrim, buring bolgrimko sea. Buring bolgrimko seani miksonganiara an·chingni a·doko an·chingni chigao chiringo buringrang bolgrimrang dongjaha, do·omatrang dongjaha, pilak donggiparang an·chingni a·dokrango ka·sin ka·sin bon·aengaha. Uni gimin uamangko ripingna aro uamangko nirokna nisamna sani jak, an·chingni jakon ong·a. Uni gimin iarangko nirokna aro nisamna gita anga ia point-oko miksonge seaha. Aro gittamgipao, sorry, bongagipao sokbagnok a·gisi. Ia sokbagnok a·gisini gimin seani giminba anga na·simangna kan·dike aganatna nangnika. Sokbagnok a·gisiko angni seani miksonganiara indake ong·a. Maina an·chingni chasongo an·ching chadamberangba ong·ja maina bitchima, budepa, nokma, sani gimikan an·chingni a·doko bol wa·arangna simsakjaengaha. Maina bol wa·arang dongjaode an·chingni janggi tangani, an·chingni oxygen-rangko aro an·chingni salanti nangenggipa, an·chingni be·enna nangenggipa chiring chibisikrang uarang ka·sin ka·sin tipangengaha. Uni gimin anga ia miksonge seaniko sea. Maina buring bolgrim dongjokode an·chingni a·gisi ong·anggnok. Maina chiring chibisikrang tipangjokode an·chingni a·dokrang ran·anggnok. Uni gimin anga ia point-okoba janape seaha. Uni gimin anga ia angni point-o seani giminde na·simangna janapataijawa. Uni gimin saobade knarikonggen, anga ia angni point-o segiminrangko Doordarshan-on wata. Radio knarongbade knanggen. Uni gimin anga da·alo jora ripeng ra·ani gimin na·simangna talataignok. Jora ripeng ra·nara an·chingara maiko nanga? Skanggipao an·ching jora ripengko ra·na gitara an·chingni skanggipa janggi tanganiode mongsongbatade main an·ching toromko am·chengna gita nanga. Maina toromko am·chengjaode toromgri ong·ode an·ching nokdango janggi tangani su·su jengjeng ong·a. Maina jikgipa aro segipana ka·saja. Maina toromko uijaode. Uni gimin aro nokdangko chalaina aro dedrangko nirokna gitaba torom ong·jaode changja. Uni gimin skanggipao an·chingni jora ripengko ra·aniode toromko am·chengna gita nanga. Toromko am·ani ja·manosa an·ching pilak tangka paisarangni gimin aro pilak nokdang ba·ko ge·a gamarangni gimin an·ching chanchiangna gita nanggen. Uni giminsa anga ia nokdanggruani point-oko skang sea. Maina toromko am·chenggija tangsiakpa ra·ani, jikji kimani a·selara ia obosta ong·a. Uni gimin ia chasongo namen namjabeaha, maina FB-ni chasong, WhatsApp-ni chasong, internet-ni chasong ong·ani gimin ia chasongde namen namja. Uni gimin seng·ani chasongde ia chasongon ong·engachim. Indiba an·chingni talent-rangko, an·chingni seng·aniko an·chingara jakkalsetenga ine anga nikna gita man·a. Maidake jakkalsetani sabarangde ma·sijanaba donga. Uni gimin ua seng·aniko ma·siseta manede indake ong·enga. FB-o ba WhatsApp-o nomil sila nikana ba pante sila nikana, mande chirongana, bokana, an·ching uko inbox ka·e, uko inbox ning·o nape, golpoe agane, ropa chopa, ian dakgipa kattarangara namade ong·ja, angni nikani gitade. Maina mandekon uija, maina ku·rangkode knaa, ku·rangde je mandeba namaigenmo. Uni gimin uko chekna, uko ma·sina, an·ching mikkang nikrika gitade ong·na gita man·jawa. Haida na·a mande silnika ong·ode, namnika ong·ode, uko chekna gita nanggen, uko nina gita aro uko am·na gita nanggen. Haida biko namnikjaoba, namnikoba na·a maiba policy-rangchi biko mikkang nikna jottonko. Mikkang nikrikesa golpo minaba, aganaba jotton ka·bo, ka·sara ripengrang. Uni gimin anga na·simangna aganenga. An·chingde ia chasongde seng·ani chasong, talent ong·ani chasongsachim. Uni gimin da·o anga FB-rango bang·ako nikenga, viral ong·ako nikenga. Haida ia obostarangba FB-ni a·sel, an·tangko nijani a·sel ong·enaba donga. Mijamangba an·ching nika. Donba Banggalko A·chik me·chik kimana. Donba Banggal A·chik me·chikko sike katana. Ia kattarangko knaenga. Anga namen duk ong·a. Maina A·chik jat ong·e jattangko ong·siataniara sana namgijani ong·a. An·ching jatnan bang·a gimani ong·enga aro bang·a kratcha·ani ong·enga. Uni gimin ka·sara jongadarang, mikkangchi indaknabe name uichengbo, name dake chanchichengbo, aro bang·bata ia sal, ia somairango angni nikrikani gitade indakgipa obostarang ong·enga. Tangkana, paisana, an·tangni be·entangko pala. Iaba an·chingni chasongon ong·enga. Mane seng·ani chasongchim. An·tangko palaba an·tang jokbo, angade agansraenga. Indiba Banggal, Ruri, ian dakgiparang baksa mamung salba an·ching A·chik jat active ong·panabe, connect ong·panabe. Maina jattangko ong·siatani ong·enga, ka·sara ripengrang. Uni gimin na·simang simsake janggi tangna, maina an·ching A·chik jat ong·aigija gipin jatrang an·ching jatrangko bilonge nisienga da·o. Maina nisienga, an·ching A·chik jatrangni gamjinrang, a·song chigarang, bagan barirang, achiarang bang·en gnang. Uni giminsa an·chingni gamjinrangna bang·a an·chingni man·gni gamrangna bisongde an·chingode cha·bokenga, napsrikenga. Uni gimin simsaksona gita nanggen me·chikrangba. Me·chikrang maina Banggalrangko, Rurirangko, gipin jatrangko an·ching A·chikrangara ra·tokenga. Namen an·ching A·chik jatna ong·siani ong·enga. Uni gimin A·chik jatko ra·enggipaba ra·engchina, indiba jrip dongaichina. Maina iarangko Facebook-rango, WhatsApp-rango, YouTube-rango iarangko viral ka·enga. Indiba angni nikani gitade ian dakgipa kam cholonrangkode an·ching A·chik jat ine chanabeha. Ukode indin galaibo. Maina Banggal ong·en Banggal ong·aichina. Angni ba·saa, angni ba·rimao ian dakgipa obosta dongode, angade nijawachim. Alok galaigenchim ian dakgipa manderangko. Ka·sara ripengrang, na·simangara maike chanchia? Tangka man·ana, poisa dongana, an·tangni nokko, an·tangni namchikko Banggalna pale, aro Banggal maidakgipa Banggal ong·gen? Business ka·gipa, me·chikko business ka·gipani jakon ong·genma? Maiba dakgipani jakon ong·genma? Ada bilsisa bilsignina kakket ong·e dongnaba donga ia Banggal A·chik me·chikko. Indiba bilsi 3 bilsi 4 ong·ahode, haida ia A·chik me·chikko gipinchina chalan watataha ong·ode, indide sana dukni ong·gen, sana skimani, sana sa·dikani, A·chik jatna skimani, A·chik jatko unia ka·ani ian chance ong·enga. Ka·sara angni nogipa jonggiparang, na·simang ka·sapae gipin jatko on·tisa simsakna nanggen. Nang·na bilsi bilsigni namen ka·sagen ia gipin jatrang. Indiba jensalo bilsigni bilsigittam ong·aha, unode nibojok. Ia Bangal ba gipin jat A·chikko chinggiparang uko gipin a·songna ba gipin jatna ua palikrike cha·aignok. Uni giminsa simsakbo ka·sara angni nogipa jonggiparang. Anga bang·a kattarangko aganatna gita kusi ong·ja. Mane A·chik jatni gipin jatrangko kimani giminsa, jora ripeng ra·ani gimin ba siani giminba anga na·simangna ia team-o ra·bae na·simangna aganatna gita kusi ong·beenga. Uni gimin na·simang angni video-ko ka·sapae namnika ong·ode like ka·na aro subscribe ka·na aro share ka·na mamung dakeba gualnabe. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.